Ơ adơi amai ayŏng kiăng khăp, hrơi anai hrơi năm akŏ blan mơ̆ng 7, hrơi tal 3 amăng thun đăo thun C. Ta hmư̆ hiăp Khua Yang Adai ta pơmĭn hrŏm. Tơlơi mơak klă Yêsu Kristô Khua pơhmư̆ brơi tui ơi Markô pô mơyang. Črăn 4 mơ̆ng glông 35 truh pơ 41. Tơdlam hrơi anŭn Yêsu Khua laĭ kơ ƀing juăt tui Ñu: Nao bĕ ta pơ gah rơdih ia. Laih lui khul ană plơi pla, gơñu ba Ñu nao hlâo, yua kơ Ñu dŏ laih amăng song. Hmâo mơ̆n ƀing song pơkŏn tui Ñu, jing hmâo 1000 kơthel kơtang, hăng ia tơlah tlă amăng song, tơl song ƀiă buă kơ ia. Yêsu Khua dŏ gah tlôn song pĭt gơnang ƀơi hơnăn đan akŏ. Gơñu rao Yêsu Khua hăng laĭ kơ Ñu: Ơ Nai, Ih ƀu bơngơ̆t ôh kơ ƀing ta či djai anai hă? Laih tơgŭ, Yêsu Khua kơhak kơ angin hăng hiăp kơ ia rơsĭ: Hơđong bĕ, rơiăt bĕ. Lơleh kơ angin hăng jing hơđong tơmĭt. Laih anŭn Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Yua hơget gih huĭ tui anŭn? Gih aka hmâo pran đaŏ gưt ôh hă? Gơñu huĭ yơh hir hăng laĭ tơdruă: Hlơi pô anai, tơl angin kơthel tôm ia rơsĭ luă gŭ kơ Ñu mơ̆n? Hiăp Khua Adai hrơi anai ngă gơ̆ng brơi kơ ta. Yêsu Khua hmâo kơtrư đôč klah. Ñu hiăp kơ angin, Ñu hiăp kơ kơthel kơtang, djŏp mơta jing hiam yơh. Anŭn yơh djŏp tơlơi tơnap tơnong ƀing ta bưp amăng tơlơi hơdip ta. Khua Yang Adai, Khua Yang Yêsu, Ñu dưi pơđŭt abih tih. Yua kơ pran ƀing ta tơdu rơmuang, kơƀah pran gưt. Anŭn yơh lu wơ̆t ta huĭ huañ. Lu wơ̆t ta huĭ huañ ta lui Yêsu Khua. Tơma ta ĕp pơjao, ta ĕp tơlơi pơkŏn. Samơ̆ ƀu hiam ôh brơi kơ ta. Yêsu Khua Ñu laĭ hơĭn bĕ, hơĭn bĕ, yua kơ Ñu dŏ hrŏm ta. Kơ wơ̆t rơkâo Yêsu Khua brơi ta hmâo pran gưt kơjăp. Tơma ta thâo đuaĭ nao pơ Yêsu Khua, iâu laĭ hăng Yêsu Khua nao. Mơ̆ Ñu pơklaih ƀing ta mơ̆ng djŏp tơlơi tơnap tơnong, mơ̆ng djŏp tơlơi rơjŭt huĭ amăng tơlơi hơdip ta. Brơi ta hmâo tơlơi rơnŭk rơnua, tơlơi mơak biă mă. Kơ wơ̆t rơkâo Yêsu Khua dŏ hrŏm ta nanao, pơthim pran gưt, pơkơjăp brơi pran khăp, mơ̆ brơi ta tui gưt nanao kơ Yêsu Khua. Ta mơ̆n Yêsu Khua dŏ hrŏm, ta ƀu huĭ ôh tơlơi tơnap tơnong. Yêsu Khua ba ta truh pơ tơlơi hơdip, tơlơi rơnŭk rơnua. Ta iâu laĭ Yêsu Khua nanao, mơ̆ Yêsu Khua gum djru brơi ta. Kơ wơ̆t rơkâo Amĭ Maria, iâu laĭ gum brơi ƀing ta nanao mơ̆n. Brơi ta hmâo pran gưt kơjăp tui kru hiam amĭ, kiăng khăp abih pran jua tui kru hiam amĭ mơ̆n. Bơni Yêsu Khua, Amĭ Maria.